ไปครับ เอามาเร็วๆ แม่เขาบอก มันแห้งดักปัดแล้วนี่ ปัดมาเป็นก็ยื่น ยื่นไป อันนี้คือพิธีกรรมของหมู่บ้านที่นี่นะคะ แต่ละพื้นที่ทำไม่เหมือนกัน ปัด ปัดผมอยู่เอาโลด วิธีการเวียนเทียนครับ วิธีการเวียนเทียน แต่ละบ้านนี่บ่คือกันแม่นบ่ แม่น เดี๋ยวแต่เขตพื้นที่ คนใส่บ่ถืก คำว่าเวียนเทียน เวียนเทียน ใส่ในเรื่องทะลึ่ง เวียนเทียน เห็นบ่เลย จับเวียนเทียนเลย วิธีการเวียนเทียน เขาเรียกว่าเวียนตาย บ่ดีเด้นี่ ยืนค้ำหัวพระ ตอนนี้ตั้งจิตตั้งใจ ยกมือพนมกันเนาะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa เอ้ย bhagavato แจ้งแล้ว arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī andhivaraṃ ayācatha santīdha sattāpparajakkhajātikā desetu dhammaṃ anukampaṃ pajāya. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, เณร phassāpaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Anekajātisaṃsāraṃ visaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ gahakārakaṭṭhitosi punabbehaṃ na kāhasi sabbā te phāsukā bhaddā gahabhūtaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagāti. Karuṇā viyassatthisu paññāyassa mahesino yayyadhammesu sabbesu pavattitā yathānu suciṃ jayāya tāya sabbesu manussāhitamānaso pāṇinevārasānamhi vasanto tiṭṭhasāra. Ye pariccajjakamūlamhi paṭṭhukammalanāmakesiḷāsane sannisinno ādicco va yugantare cakkavāḷasahassehi dasahāgammasabbaso sannisinnena devanaṅgaṇena parivārito mātaraṃ pamukhaṃ katvā tassā paññāya tejasā abhidhammakaṭaṃ maggaṃ devānaṃ sampavattayi. Tassa pādena majjitvā sambuddhassa siri tāvatiṃsānaṃ abhidhammakaṭaṅ kadesi cittavibhanti rūpañca nikkhepo aṭṭha codanā gambhīraṃ nipuṇaṃ dānaṃ tampi buddhena desitaṃ. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhi aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti hetupaccayo ārammaṇapaccayo adhipatipaccayo anantarapaccayo samanantarapaccayo sahajātapaccayo aññamaññapaccayo nissayapaccayo upanissayapaccayo purejātapaccayo pacchājātapaccayo āsevanapaccayo kammapaccayo vipākapaccayo āhārapaccayo indriyapaccayo jhānapaccayo maggapaccayo sampayuttapaccayo vippayuttapaccayo atthipaccayo natthipaccayo vigatapaccayo avigatapaccayo. Atthi aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Atthi aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Atthi aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ แจ้งเพื่อนเขาต้องแจ้ง ปิดแฟลชแน่ จานนี้ เณร ข้าสวด เอาอยู่บ่ สวดบ่ได้นี่ แจกกัน ยกมือไหว้พร้อมได้เณร โอ้ มารยาทดี เตรียมน้ำเด้อ เตรียมน้ำกรวดน้ำเนาะ ได้ไปบัด ส่วนบุญส่วนกุศลครูบาชนเราได้ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā